KS Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha 19 ni-in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang, galvai pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah pen Chin State sung thuthang lam a paito hi lehang, Falam panin ah galkual in ah hong paikhia SAC te pen Cuncung khua a tung ta hi-in ah, tua na pen tua mun panin ah galmai in otna pen a nasia takin ah nei lai un ah kido kikapna pen nasia mahmah hi. Hih kido kikapna sung panin ah SAC te in ah jet fighter kipan drone pen limzat mahmah ahihna galmai omte genna tungtawn ah zong kitheikhia ahi hi. A paisa May kha 14 ni-in ah Falam panin ah Khalkha lam galmai nawt in ah hong pai hi-in ah, lam tawntung ah pen kido kikapna nasia mahmah in ah, tu-in ah Cuncung khua hong tung ta ahi hi. Hih Cuncung khua cih pen Khalkha myone sung hi ta in ah, Khalkha tawh pen a kigamla nawn het lo khua khat ahi hi. Hih kido kikapna sung pan SAC te pen bangzah si lian ding a mate, a liam bangzah cih pen a kithei lian lo in ah, SAC te lam panin ah tam si kisa uh ahih manin jet fighter te zong limzat mahmah hi ci-in ah kitheikhia hi. A paisa May kha 15 ni-in ah pen CC kipawlkhawmte tawh nasia takin ah kido kikapna om bek tham lo in ah kipawlpihte in ah sniper tawh a kapna hangin ah galkap bu khat a kipan mi 11 pen si hi ci-in ah zong genkhia uh hi. Tua bek tham lo in ah May kha 15 ni mah in ah zong pen i gensa mah bangin ah hih Khalkha lam panin ah byuha mu galvai saipi makaihna tawh Khalkha Khalaya 266 amau i phualpi panin ah mi honkhat pen a dawn tuah dingin a paite CDF Hakha te in ah Khalkha myo a pusuahna khuasung nai panin ah nasia takin ah a kap uh ahi hi. Tua mun panin ah mi li si pai in ah mi li in mah in ah zong pen nasia takin ah liamna a ngah ahi hi. Tua hi-in ah SAC te in ah Falam myo hong lak zawh pen May kha sungin ah Khalkha lam galmai nawt suak in ah tua mun panin ah lamgei a innte pen bomkhia drone tawh nasepna nei ci-a kipan in ah a ut teng la, a ut teng luh inn pawlkhat pen nasia takin ah a khua tuamtuam pen a haltum mang uh zong ahi hi. Tua hi-in ah tu laitak pen Cuncung khua tung zo ta hi-in ah tua mun panin ah manawh zo nai lian lo in ah tua mun ah pen kido kikapna a nasia mahmah lai ahi hi. Tua ciangin ah SAC te pen Mindat myo, Kanpetlet myo la dingin ah Saw myone mate hih Gangaw district sung lam panin ah nasia takin ah geelna nei hi-in ah tu-in ah Kanpetlet lam zong pen nehto mahmah ta hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah bangci bangin ah laisuahna hong neikhia hiam cih leh Kanpetlet myo pen SAC te in ah galmai nawtna nei dingin ah hong kahto ta in ah Huaithual vanleng tawh pen May kha 18 ni zingsang lamin ah vanleng a thaui thautak an nek tuidawn pawlkhat pen khiat ahihna mipi genna tungtawn in ah hong kitheikhia ahi hi. SAC te pen Saw myo panin ah May kha 16 ni-in ah galmai nawt in ah hong kahto ta uh hi-in ah tu-in ah Kanpetlet tawh pen taiguk khawng bek a kigamlatna hong tung ta ahi hi. Kanpetlet myo hih bangin ah hong kahtote pen a lizap ding mate, a nung thuapa a pai kik ding pawlkhat bek a cian hi-in ah a dang teng pen a kahto ta uh ahi hi ci hi. Tua hi-in ah hih a kahtote i an nek tuidawn vanleng a dingte pen Huaithual tawh vanleng in ah a khiat ahihna mipite in ah a gen ahi hi. Paisa 2024 December kha sungin ah CB kipawlkhawm teng in ah pen Kanpetlet Mindat pen a la zo uh ahi hi. Tu-in ah SAC te in ah Chin State Sostan lam teng man Mindat, Kanpetlet, Matupi cih lam teng pen la dingin ah tu-in ah Kanpetlet lam panin ah nasia takin ah galmai nawtna hong neito uh ahi hi. Tua hi-in ah hih bangin ah galmai nawtna la ding ci-in ah geelna nei lua uh ahihna dungzui in ah Kanpetlet le Mindat pen nasia takin ah bomkhiatna hong nei ziahziah uh ahi hi. May kha 18 ni mah in ah zong pen Mindat myo pen pungzang a a gik ding nasia takin ah bom nih vei mah zong khiat leuleu hi. Tara-U vanlengkon panin ah hong lengto jet fighter khat in ah pungzang a bang a gol mahmah bom tang nih pen Mindat myo khuapi sung pen a khiat ahi hi. Hih bang a khiatna hangin ah pen inn pawlkhat zong kisia in ah a liam a bai zong pawlkhat om hi ci-in ah Mindat a om mipite in ah genna nei hi. Tua hi-in ah hih a liamte pen khangno thautawite hi lo in ah mipite mah ahi hi. Ahi zongin ah hih liamna hangin ah pen dang a si om maw cih zong pen hih kizopna haksatna hangin ah pen a kithei lian lo ahi hi. A paisa May kha 11 ni le 13 ni kikal bang zong pen SAC te in ah nisim phial in ah bomkhiatna zong hong nei to ngekngek uh hi-in ah, gal sung panin ah amah tawh SAC mi li zong a nuntakna bei in ah inn 15 ke panin ah zum tuamtuamte zong pen a siamang khin zong ahi hi. Tua ciangin ah Falam miuh panin ah galtai a om Kawlpi lamah om sum le pai nei lo in ah a ciah kik nuamte pen mawtaw a mawkna in ah Falam pawlpite in ah pen gelna nei uh ahihna social media tungtawn a kitheikhia hi. May kha 19 ni zingsang lam nai 8 ni, May kha 19 ni zingsang lam nai 8 in ah mawtaw thum pen Kawlpi Tawngphila veng panin ah maw RC biakinn mai panin ah paikhia ta ding ahihna hong genkhia uh hi. A paisa April kha 25 ni in ah SAC te in ah Falam miuh hong lak kik uh tak ciangin ah mimal a za a sim bang zong pen amau i khutnuai nasemte a ciah kik khin uh hi in ah, tu in ah Falam pawlpite in ah a ciah kik nuam sum le pai haksatna nei khempeuh pen kiciah kik theih nadingin ah mawtaw thum a vaihawm in ah mi khat tak ciangin ah an nek tui dawn ahi zongin ah mate ip nih ta kipua thei ding ah antang tawh pen ip thum pen kipua thei ding ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi in ah khaw-in guahzu thei ahih manin ah i puak valenate a kawt loh nading le ei van ciatciat pen hoih takin ah ciaptehna i neih ding cihte zong Falam pawlpite in ah hong genkhia uh ahi hi. Tua hi in ah Falam pawlpite in ah hih bang a vaihawm pen zong a hoih lua hi maw, bang hiam cih leh inn sap in ah an nek tui dawn haksa mahmah in ah mun dangah inn sap in ah kiom tampi tak om hi in ah a ciah ngam lo le a inn khawng pen sia gawp ta ahih manin ah a ciah thei lo zong tampi tak om in cin, a sia lo sunsun le mun dangah om sangin ah inn mah haksa ta leh ci-in ah om nuam zong pen tampi tak bel om veve kha ding uh hi. Tua ahih manin ah tua haksatna a nei zaw deuhte le inn ciah nuam tantante pen ciah kik theih nadingin ah a vaihawm uh ahi uh hi. Tua ciangin ah Tonzang lam thuthang lam a paito ding hi lehang pen tu laitakin ah Tonzang khuapi pen neh mahmah ta maw. Hih kido kikapna sung panin ah pen Kham lam, Khampat lama thautawi kipawlna om ahi Zo Army te khat in ah pen a nuntakna bei lawh ahihna social media tungtawn a kitheikhia hi. May kha 17 ni kido kikapna galmai panin ah Zo Army Tang Suan Khop in ah a nuntakna hong bei lawh ahihna a kitheikhia hi. ZRA te le SAC te kigawm khawm in ah May kha 11 ni zingsang lam in ah Tedim Khalaya 269 panin ah Kawlpi lam pan a hong kahto SAC tawh kigawm khawm in ah ZRA te makaihna tawh nasa takin ah galmai nawtna hong nei to uh ahi hi. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah social media tungtawn a genna uh ahih leh pen May kha 18 ni zingsang lam nai 10 kim panin ah sun nai 2 dong pen kikapna om hi. Nitak lam nai 2 kim panin ah pen vanleng zong pen Tonzang tungtangah vial nih vial thum bang kim vel in ah om in ah bumbel khiat sam lo in ah kileh kik phot hi. Hih kikapna uh ahih leh pen Vialcian lam pan le Tungtuang tun ma a ging zel hi in ah nitak lam nai 2 hun sungin ah pen Tonzang le Tungtuang kikal ah hong ging ziahziah zel hi ci-in ah pulakna nei hi. Tua hi in ah hih tungtawn et tak ciangin ah pen amah galmai pen mun khat bek in ah lut lian lo in ah amau pen khiang kawikawi ci dih a, lak lut kawikawi in ah kido kikapna pen a nasia mahmah cih pen kimu thei maw. ZRA Zawsuah Zomi bangin a genna ahih leh pen May kha 18 ni nitak lam in ah Tungtuang le Tonzang kikal ah pen nasia takin ah kikapna om ahihnate zong hong genkhia hi. Tua ciangin ah May kha 18 ni mah in ah nitak nai 6 le lang lian kim panin ah pen SAC te in ah Pongzang a bang a gik ding, a gin ngaih mahmah maw, Tedim na leng panin ah a kiza bom tang khat pen khiatna va nei in ah hih kido kikapna pen nasia mahmah ahih manin ah jet fighter tawh a khiat hi dingin ah zong ki-um mawh hi. Sanggam Zo media te lam pan a genna uh ahih leh pen ZRA le SAC te pen limsih mahmah uh ahih manin ah vanleng tawh hih bangin ah bom khiat hi ci-in ah zong a gen a maw. Gal kidona ahih manin ah pen lang nih tuakin ah bel a sia liam bel om lo ding maw. Tuni tan ciang pen ZRA te lam panin ah pen a liam om phial zongin ah a si bel kithei nai sam lo maw. Tua hi in ah hih kido kikapna pen bangtan ciangin ah hong om to lai ding hiam, Tungtuang le Tonzang kikal cih hi ta mawk ahih manin ah, hih Tungtuang cih pen Tonzang gei mah hi pah in ah tai khat khawng bek hi in ah Tonzang pen a lut zo phial ci leng zong kikhial lo ta ding hi. Tuni zing a thai ah Tonzang pen hong lut zo kha leh kilawm maw, ahi zong bel galvai ahih manin ah a dalte lam panin ah a khaktan zawh vua le bel lut zo nai kei sam in cin maw. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen ding pen tua zah teng hi phot in cin maw. Tuni thuthang i gen ding tua zah tua mansak hi ni leh. Kawlgam bup i galmai pen tu takin ahih leh Zogam hong suak ngiau ahih manin, tua hi in ah kuakua ci om lo in ah thautawite zong nisimin a nuntakna uh lauhuaina tampi om. Mipite zong nisim i nuntakna lauhuaina tampi om. Tua ciangah lauhuaina pen, gentehna America bangin Kawlgam pen travel advisory ngaihsut piakna ahih leh pai ngiat loh ding cih level a kikoih hi a. Tua lakah hotspot tu laitak a lauhuaina mun penpen ei Zogam i cihna mun teng hi se ahih manin tua pen Zomite a kamsia ci ding maw, ahih kei leh Pasian in ah khuavak sung hong kalpih nuam in ah khuazin pen na mun ah hong tonpih laitak ci ding maw, bang gen ding, tua pen i gen theih tam kei. Tua khat om masa in tua dingin ah thu a piang khat peuhpeuh pen na khempeuh piang thei. A sia mahmah pen a pian ding pen baih mahmah in ah tua lakah a pian hun ciang pen na mahmah. Tua hangin a masa kei bangin ka lunggulh det bel bang hiam cih leh, hih leitungah haksatna om cianga a tawm thei pen ding ci-in ah, ki-en den ah minimal casualty cih khong maw, mi sihna a tawm thei pen ding cihte, tua ciang civilians, mipite sihna a tawm thei pen ding cihte, tua pen leitung bup kipawlna in ah etpi in ne, tua pen Geneva Convention khong kici hi maw. Tua lam suhdawng tawh, tua lam etna tawh i et zel ding, i lungngaih zel ding kisam. Tua hi kei leh lam khat ah, North East India cih lakah Manipur cihte pawl khong zong leitungah a gam haksa veve lakah hong pha maw. Tua Africa gam sia honkhatte tawh tu laitak i Zogam ahi zong kizom thei mawk ei cia, tua pen a number khat, tua pen a dahhuai hi in ah, kua mawhsakna hi, kua khelhsakna hi cih hi masa lo in ah, i dinmun pen a dahhuai hi cih pen phawk masa leng tua bel thupi sa penpen ing. Tua tungtawnin thu khat peuhpeuh gen leng tua hi leh khat mawhsak luatna hi lo, khat gup luatna hi lo ahihna thu pen tu laitak pen amah i sansa, i pomsa khat ah kipuk lua ciat khin ahih cianga, khat in thu khat gen leh, aw, hih bel ama pomna tua hi in ah, a gen nop tua hi cih kamlet dan, thusan dan, lak dan pen, a gente gen, a luang pen ki-en nai lo a, tua bang kilak hun ahih ciang, tua ciang i dinmun masa a dahhuai hun ahihna phawk masa leng tua hi leh a baih pen tam cih tua hong gen nop masa ing. Tua hi ciang tuni a nong dotna a dawng hi nai lo in tua pen i kei a dingin introduction dan ci ni in ah, tua kong gen man khatvei hong kimeihset pha ning in ah, kei pen ka min pen Suan Kim hi in ah, Zomi a cih a it nuam a kipan hi pong. Ahi hanga kei disclaimer ka bawl nop pen bang hiam cih leh, ken Zomi tawh kisai bangmah ka hih theih luat om hi ding hi tuan lo. I Zomite, Zosuan Zotate, a diak a ken Zosuan Zota ka cih, Zomi ka cihna sungah zong hi leh, Mizote in a zat Duhlian pau pen Zosuan Zotate pau lakah pau thupi masa pen hong suak ngiau ta tun. Pau upa pen hi peuhmah lo, pau naupang mahmah, a yang pau thupi pen hong suak ta. Tua lakah G group te i Zomite i i pau tu zawh kum 20 ciangin ah, ahih kei leh tu zawh kum 50 ciangin ah, Zomite in i zun zo hiam, Lamka, Tedim, Tonzang, Khampat, Kawlpi huam sungah tua G group te pau ci ding maw, ahih kei leh nisuahna lam Zomite in, kamphian kul lo Zomite in lungnuam takin ei vai in hawm ding hiam cih pen tua pen kei lunghimawh. Ken vei tua hanga online khawng gen zel hing, mi khat muhdahna tawh thu gen lo hing, kipawlna khat gupna tawh thu zong gen lo hing, kipawlna khat muhdahna tawh thu gen lo hing. Online ah propaganda tuamtuam om inteh, tua a omte pen a hang bang hang hiam cih leh, ka thugen leh amau i pomsa thute kituak lo ahi hang hi. Kei hong muhdah luat man hi lo in ah, kei thugen leh amau i pomsa pen khau bang a hual khop uh ciang kihual khawm thei letlet lo cihna hang hi zaw hi cih pen, tua pen ken disclaimer dan ka hihna zia hong gen nuam hi masa ing ei. Pi Lulun, nang tungah hun pia kik ing. I mai mete khat veivei cianga, i pomna sa khat tawh kituak maw, kituak lo maw, deih taka deih kaih gawp mang mate. Tu-in zong ZWP in bel hihte, hihte cih sangin ah unau sanggam laigui zom khat a beisa hun in ah, kimtuang hun in hi ta leh mate, ko bang ZWP om nai lo tua hun in ah, in ah tua Pa Dal tungtang hi ta leh, bang a kifil mahmah mate, a beisa in ah i ngalbual ah zong civil te nih hong nusiatnate hangin ah zong ZWP in nakpi takin dahna pulak. Hih dante hong om thei zeuhzeuh. Tua mun ah kei bang hi leh ka feel dan, ka puan sia, ka puan hoih ka sak nawn lo khat maw. Ka puan hoih ka sak nawn lo khat. Pai pah lo in ah koih phot leng khatvei ciang ka silh kik hun hong om thei mate. Ka silh nop kik hun zong hong om thei. Ei pen puan bang, nik bang kihisam lo ahih ciangin ah, i Zomi sisan, Zomi nam a ding i din leh, mipi a ding i din leh, puan silh khat zong kipai pah ngam sam lo ahih teh, mihing nuntakna pen Zomi tektek, Zomi sisan nuntakna tektek hong dop bawl unla, bangmah thau a tawi lo civilian te nong khoih uh ciangin ah, mate, i ngaihsutna kituah lo hun ciangin zong, den a Pu Suan Kim cih dan in ah thongte khawng ah kikoih phot in ah kihih leng, mailam ah hih i deih loh, tulai san taka i kithutuah lohpih pen zong mailam ah i kisap pen mi zong hong hi thei ding ahih manin ah, i Zogam sungah thautawite in ah numei naupang le mate, a kuakua hong nong dop bawl nading un ah hong thum ngiat ngut ung ei mate. In ah i tuah ciangin ah i dipte na in ah, i dip ngiatte na in ah, i lungsim dai in ah, cihna ding zong kithei lo, a site a si khin hi ta mate, a khutkhialte a khutkhial kici khin hi ta. In ah Pu Suan Kim in ah mate, hih bang hun ciangin ah, Zomite, nang i ngaihsutna mipite koici danin hi leh kilawngchong thei ding hiam? Ahih kei leh hih Pu Kim Tuang bang kiman in ah, letnet kai khat le khat in ah amau kiho thei lo maw mate. Zogam sungah mipite hong hu ding thautawi kipawlna kuamah om nai lo maw? Khat le khat dalan title nuai ah hih dan ah i kihih ziauziau pen, koici danin na ngaihsun hiam mate? I Zogam dinmun tuhun, ci mawk leng thautawi vive hi mawk i ciangah Zogam sungah mipi a hu zo ding thautawi kipawlna om nai lo hiam? Kua a hiam cih khat mate, nang i khanza chet khat nang muh dan nong gen kik thei diam? Den a i gensa bangin ah Kawlgam tawlanzi tawh i et cianga, Kawl tawlanzi pen Lashu a kilak cih khawngte, tua kimkuam teng North East teng maw, Shanpi North East teng a kisnuai hunte pen tawlanzi taktak kisa in ah, tua pen a hat hun in ah, a hiang tua hun en kik leng tua hun pen tawlanzi zong kici thei. Tawlanzi mah a a sep uh zawk pen bang hiam cih leh Laukai khawnga leitunga scam thupi penpen, Sente tunga scam masa, tua khit ciang America cih dana scam thupi teng pen Min Aung Hlaing kianga susia dinga kisawl pen a suksiat loh cianga, tawlanzi ten tua teng susia in a mi teng Sen gam a puakin tua teng tun kikhailum ngiatngiat in, a kikhailum loh honpi khat pen thong a kia. Tua pen Kawlgam sung mite in ah Senten tawlanzi hong panpih hi ci kha mipiten. Tua ci tawlanzi kisa in, tua teng tawh tawlanzi pen hat in, a hiang tawlanzi ah a zang ahi Yakhai, Arakan Kingdom, amau bang Mru a kici khuapi, tang khuapi pen amau Yakhaite i tang kumpi gam ding a deih. Tua hong hanciamna uh tawh zomsuak thei in ah, cih cianga bang hiam cih leh na khat tungtawna na khat lam beh. A sep taktak uh mission, amau mission masa, Plan A mission masa pen Laukai a scam center te Min Aung Hlaing suksiat loh teng amau susia ding kisawl zo uh. A zawh khit ciang tua ciang maimai tawh khawl lo in ah, India te i project ahi Kaladan project nangen zong tun tu dong ciang a khut nuai a koih zo. Tua i cianga Yakhai i cih pen tawlanzi na hi lo in ah, India le Burma, India le China in Burma ah a kidemna, tai kidemna, project tuamtuam kidemna Sen in Arakan zang thei in ah, tua pen gam mite lungsim a na, lungsim a sa, sihna a tuak, a na bang, a si bang khangnote tampi tak in ah tua tawlanzi a sak ciangah hong lawp in ah, tua ciangah Sakai khawngah, a koi khawngah, Monywa khawngah, Mandalay khawngah PDF pen nasia tak a hong khangto semsem. Tua pen in tawlanzi hong thahatsak in. A hiang tun tua dat khempeuh tun a bei laitak a, Ta'ang i cihte la khawl ei, Palawngte khawl ei, a bangte, Kukante i cihte khawl ei, a bangte khawl, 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 gamla pai luai ciangah a pai luatna khempeuh ap kik, ap kik, bang hang hiam cih leh amau pu nei. Tua ciah Taikaw ten a pu nei ciah tua Taikaw pute na a phal lohte pen a tua Taikaw dang khat ahite kiangah ap kik kul. Tua ap kik ciangah lungsim siang tak tawh tawlanzi a sem ei bang khamtung mite, Kawlgam a minam 135 bang om lakah nam 50 val a omna munte a pen thu le la a kitukalhsa munte ah tun tawlanzi bei thei nawn lo. Tua ciah ei pen Kawlgam bup tawlanzi hotspot a om not loh hun laitaka, front line a maitai cih khawng a om not loh hun laitaka, Zogam kuam teng peuh, Falam peuh, Tedim peuh, Tonzang peuh hotspot ang piang kik mawk. Tua pen Zomite hamsiatna hi mai. Tua bang hun sungte ah Zomite in i pilvang ding ken deih mahmah. I ngaihsut kik ding ken deih mahmah. Tua hi cianga ZRA gum lua, PDF gum lua peuh tawh i buai cianga, tua teng tawh i buai cianga a kikalah kisukkhelhna om pahpah. Ei deihna hong pan kei leh i gal. Ei deihna hong pan leh i lawm. Jews ten zong tua dan na tuak e. AD 130 kim khawng a Jews te zong bang buaina tuak hiam cih leh Messiah, Jesu Messiah a san lo ciang vua Messiah lamen lai. Simon Bar Kokhba a kici pan kei Messiah hing ci. Tua cianga siampite in zong panpih. Siampite tuate hat nawn lo inah Rabbi hun tawh kipaitan. Rabbi ten nasia taka panpih inah Khristiante a zol le Khristiante in ko Messiah nei khin. Hi mawk a ciah ut lo. No ko tawh kipawl nuam lo Khristiante tua hun a bawlsia ziahziah. Nang kei tawh nong kipawl kei le gal. Tua bangte tawh kihih khak hun ahih ciah tua hunte ah lungngaih kik second thought neih ding kisam ka sak ngaungau. Tua hi thupi sa ing. Tun gentehna in Moses Kim Tuang bang hanga amah nuntakna kibawlsia, bang hanga kithat? Amah thau tawi maw? Tawi lo. Aman mi sim sawm maw? Sawm lo. Aman galte a nei tuamtuam a neina nei lo. Tua le aman bang nei? Zogam Charter aman tawi. Zomi tawh kisai, Zogam kilam le phamawh a sa lo. Zomi cih pen identity hoihtakin kizunin kikemsuak le hoih a sa mi khat. Tua idea a deih loten amah pen migilo pen banga sim inah, a huate a atkhiatsak, a bangte bawlkhiatsak, a bangte hihkhiatsak, a khete at, a bangte hih kei, tua pen bang hang? Tuate i ngaihsut ding, tua pen bang hiam cih leh i khuahunte i tel loh luatte tua bangte piang. Zomite thaukap uk mahmahte le ka pa, i pu i pate zong tua bang, tua hanga British te khawng in zong hong zang thei. Japan te neng in sawtpi tak mah kinang e. British te zong sawtpi tak mah kinang e. Tua pen i Zomite i ngeina. A hiang tua i nanna in eite i tu i ta khangah pung a khanga suan le pal tampi neihna a piang hiam? Piang het lo. Bang a i met? Kawlte na lungchongzi ding ciang khawng, bodyguard ding ciang khawng a hong deih sim loh. Bang a hia i metna? Tua ciah tua thaukap nopna, galsim nopna cih lungtang bekbek tawh gam kilam lo. Tua hanga mipilte na thaumuk mai-a gam om lo a cih pen tua hi ve. Inpi Lulun hun pia kik ni maw, kei ka dawn ding te a man ta hi ngei. Hi e. Ngaihsun le hang bel na ngaungau pian mate, i lawmte tupna ngimna koi teng hiam? Ei tupna ngimna koi teng hiam? Kibang het lo cih pen tel mahmah tek le hang, hih i sanggam, i laigui zom khat, i hih cih bawla i simmawh pen a kila kik thei nawn lo ding, i tangthu a kigelhgelh ding hi mawk a. Dena ka cih danin ah, puan i silh nop nawn loh khat zong i silh nop kik hun hong tung sam hi ven. Tua ding ngaihsun in ah Zomi sisan hong ngaihsun lo ding na hi uh hiam? Thuman tampi tak i nuntakna pen thuman lo sakha mate. I cih dan in ah Moses Kim Tuang ngaihsutna pen a langkhat lamten Zomi pom, a langkhat lamten mi hoih lo pen mah a na ngaihsun. Tua danin ngaihsun lo in ah i Zomi i hihna, tua i kigawmkhopna tawh ngaihsun leng nang sanggampa, na pa ding, na pu lian dingin ngaihsun lete hih danin i kibawl ngam ding hiam? I pu i pate in ah galmat samat na kidem, a kidem ciang vua ei le ei na kihih lo un ah amau bang na ci uh hiam cih leh, pai in ah minam dangte mate, amau lumai khawng na ci mai ve uh mate, tuate lu khawng na tan in ah, tun ei Khristian gam sungah, Khristian hun a kicih hun sung in ah i gamtatnate khat vei ciang Pasian mai-ah i sut kik ciang i lung a kim ding hiam? Abel le Kaite a unau in a kithahna thute ngaihsun lehang, a sisan Pasian kiangah kiko to mate. I gam sungah zong hih danin ah mipi thautawi lo civilian te sisan tampi tak hong luan ciangin ah, tua sisante i Pasian kiangah kiko lo dingin ah um na hi uh hiam? Mipite i lipkhap thautawi kipawlna sangin ah, mipite it mahmah thautawi kipawlna nong hih ding uh thupi le hong ngaihsun tangtang un. Kong gen bek uh hin ko pen ana a nei zong hi kei ung, a hiangin ah kong gen uh ciangin ah itna tak, itna tawh kong gen ahihna uh na tel thei dingin hong um ing. Hiah Pu Suan Kim thugente zong cik sa mahmah ing mate, cik mahmah in ah hehpihna tawh Zogam sungah thuman thutak mah tawh hong nungta unla, hih khat i thahna, i bawlsiat a sihna hangin ah Zogam, Kawlgam a bekin suakta pah ding ahih leh zong pha inteh, a sihna uh manpha inteh. Ahi hangin ah hih luang khat i bawlsiatna hangin ah Kawlgam in suahtakna hong ngah pah lo ding a, hih i tangthute leitung bei dong kisutsut ding ahih ciangin ah hong ngaihsun pha mahmah un cih hi in cin. Tua khit teh hiah Pu Suan Kim kiangah ka gen nop, tun ei sung mate, midangte kiangah pai phei leuleu lehang, Khalkha lamte zong zan ni zan hal deuh in mate, CDF Khalkha sungah piahtana om in ah amau le amau hong kikap lum e mate, nang zong na thei kha ding hiam? Tua tu lai san takin ah ei pen civilian le thautawite kikal ah, thautawi le thautawite sungah hih bangin ah hong pian theih nadingin ah nang koi danin ah a source na mu hiam mate? I CDF, CNF lam teng zong amau sung buai i muh thei pakin vel amau sung zong buai mahmah cih kimu thei mate. Nang hih mipi muhna sangin a sang zaw deuh in ah nang i ngaihsutna tawh na muh theih om lai hiam ti khat nong hawm sawn lai diam? Kawlgam sungah minam pen 150, 135, 130 val a hong ciapteh uh. Tua pen mipil lo i cih, tan giat bek a kici cih Ne Win hun lai-a kiciamteh ahi ve. In tua pen pil kei ta leh Kawlgam in tua tu dong mah a kigengen, bang hang hiam cih leh tua lo ciaptehna dang om tuan lo ciang a. Tua ciang minam 135, tua a cihna sungah Khamtungte bang hi leh awkaih them a kidan nak leh minam khat hi mai. Beh golpi a neih nak leh minampi khat a ding. Tua pen gamgolte in ah khenkham in ah tua ciang a makaih kik cih bang a kizang ahi ve tuate. Khenkham in makaih kik. Tua ahih ciang a ei tua khi tua bek tawh en ziau leng, Kawlgam sungah zangtam kuamte ah Kawlte om a, Khamtung mi tampi tak, Mual mite tampi tak, Siante ahi zong, ei Zomite ahi zong, a tuamtuamte tampi tak Kawl piang mang a, tua mite pen amau nampi khat in hong ding in, tua pen Kawlgam ah a tamzawte hi in. Tua nam tampi tak a kigen neuneute pen Mual mite hi se in ah, tua lakah ei Zogam i cih kuamkuamte, Chin Pyine bup in gen ding hi leng zong, Arakan Yoma nungsiah mual kuamkuam suka teng khempeuh pen eite pen a kikhensa, thau i khen kul lo a kikhensa, i awkaih bek tawh zaw a kikhen nuamte, Khalkhate le Zomite bang a kingai a kingai thei nawn lo ding kek bang khat a kiomte, i khua i lo khawhna mun a kibat loh bek zong a kikhen nuamte, Cimnuai a sa kibak, Geltui ah kithuk ci hiam maw khat hi ngel ven. Lungdamna mangngilh ngei lo, sawtvei ta le kithuk kik veve ci. Ahi hang unau Sihzangte le Thahdote kikhenna bang pen lungdam kiko lo cih khawng tangthu legendary dan a maw, ahi taktak, ahi taktak lo thu khat in. Lungdam kiko kha lo in kihuat lawh liang hi cih khawng om ahi ve i Zo tangthu ah. Tua ciangah tua bang thu le late i et ciangin ah Zogam sungah kikhen theihna ding tampi om lua, tua ciang thau lo tawh zong kikhen lua lel. Tun a lauhuai mahmah pen gam puah nuam, gam zun nuam a thautawi tampi tak a om khit ciang tua kiho pen a haksa dinmun. Tua ciangah i mailam pen mi tampi takin Mizoram tawh teh kha dingin ah Mizoram ah thau tawh gam statehood ngah hi a ci om ahi ve. Man ding tawh kibangin man lo ahi ve. Statehood ngah hi ci hileh Pu Laldengate gal a taitai ve, gal taina tawh statehood a ngah hi peuhmah lo. Mipite a zan niahniah veve tham ahi ve tua hun lai khawng a zong maw. India nasa taka bom a khiat cipi ma khiat ahi ve. Tua hanga statehood a ngah hi lo. Ahi zonga lah hi hi ci leng lah ahihna ciang a tua Mizo movement nasia taka hong hatin nidanga 1905 khawnga Paihte i cih, amau in Paihte hong ci uh, Zomi tu laitaka i cihte nampi khata Lusei hi la ki-om hi a. Ralte, Marte a ki-om tek hi lele. Lusei a ki-om, a veka ki-om tua teh amau mun le mual hong hi zaw deuh hong suak in. Tua cianga Mizo movement, Lusei movement pana Lusei zillaite khempeuh pen Mizo zillai cihte khawngah hong lut to in. Tua banga Mizo movement hong hat in tun tuni cianga Zosuan a kici khempeuhte dinga i maitai hong suak. A hiang tua pen thautang hanga gam ngah a sa ngiungeu pawl om, purely thautang hang hi peuhmah tuan lo cih pen i phawk. Thautang hanga gam ngah veve i leh tua i leh Nagaten zong thautang a tawi zawh nak sawt hi ven. Gam a ngah hiam? Amau zong independent country deih e maw? Tua i leh KNU zong Kawlgamah 1948 gam suahtak tangko lai-inah amaute zong KNDF a nei khin uh. Bogyoke Aung San khem zawhna lakah a pha lo khinsa uh. Tua mite in tunin gam a nei tuan hiam? KIA te om dinga, mi Arakan ten zong tangtawnga ko gam tuam hi ung, Kawlgam hi kei ung a citen zong tunin gam a nei pak hiam? Thau tawh gam kilam hileh thau tawh gam bei tamzaw hi ve leitung. A kilam sang a bei tamzaw. Gam pen a kilam tampi tak pen diplomatic tawh kilam maw? Singapore khawng bang thau tawh kilam lo, diplomatic tawh kilam lel. Tua ciang Singapore bang hileh hong nidanga pasalte nasepna mun hi-in, pasalte nasem lua in cing lo ahih cianga numeite pen a pumpi uh kizuak khawn a kipiakna mun, nasepna mun e Singapore. Nasepna lel ngel hi na, khuapi hi peuhmah lo, nasepna mun lel. Ahi hanga tua hong tam semsem uh cianga independent lunggulh uh, gam khat lunggulh uh, do zong kul se lo, damdam hong pai-in gam khat hong piangin tun leitungah gam khangto mahmah, khuapi gam khatah kiciamteh kizahtak mahmah. Tua takah thau tuate Singapore sangin a zah tampi, a zah tampi inah KNU te khawng ahi zong, KIA te khawng ahi zong, Naga te zong, a tuamtuam ten thau zang zaw, ahi hang tua khempeuh in zong gam mu tuan kei. Tua hi in ei pen thau lo a zong a kibuai thei lo te, ciang tun i mailam zong i mun i mualte ko gam hi i cih pen a dang khat in ko gam hi mah a ci hi na, a dang khat in ko gam hi mah a ci na. Tua i gam i cihcih teng zong Naga ten ka gam uh hi, ka tangtawn gam uh hi a ci nuam lai hi lai ve. Sorry, Naga te lo lai, Meitei ten. Meitei ten. Cih bang tuamtuam in cih ciang tua pen ute naute kitot nading maw tam lai lua. Tua ciangah hi takah a thautawite a diakah kei bang ka lunggulh det pen koi thautawi, koi thautawi tua pen ken thupi sa lo. ZRA zong ken thupi sa lo. Zoland zong ken thupi sa lo. A veka thupi sa ta leuleu. Ken thupi ka sak lian a bang hi pi pen hiam cih leh, hihte inah Lamka pan Khampat ah Tamu ai phial a, Tonzang ahi phial a, Tedim ahi a, Kawlpi huam, Kawlpi bang hi leh Kalay Diocese, Archbishop khutnuai huamte. Hih kuamkuam teng pen Zosuan Zotate kamphen kul lohte mual hi lel lo hiam? Tui banga luankhop ding hi lo hiam? Khau banga sam banga phekkhop lel ding hi lo hiam? Bang dinga kikhen tantan kul hiam? Khen ding zong leng i pau awkaih themkhat kibang tawh zong kikhen thei hi. Khen ding, khen nading zong leng i awkaih themkhat kidang, i beh kidang pian, i bawng a tam lohna tawh hu zong kikhen theih luat hi. Khen nading zong leng i lo khawh dan, ko hih tan kho khin ung, ka tui nek uh hih ciang ne khin ung, ko gam hi cihte zong kikhen theih luat hi. Ahi hang kigawm nading zong leng zong om ding hi lo ahi hiam? Tua ahih manin hih Duhlian pau pen Mizo pau ah hong lal khit nungah dem pak ding zong kuaman dem zo pak kei ni. Laiholh in zong dem zo tuan kenteh. Zomite in Lamka pan Kawlpi kikal ah kamphen kul lo Zopau i zang diam ci hi mai e. Ei mete kikhen nading ngaihsun leng bel awkaih le kua Sim a tengte le Zo a tengte na leng kikhen thei lua mate. Ina Lamka pan tua Siadaw Lian Khen ukna kuam sung teng pen a na cih pen man ka sak mahmah. Nun khat in a luai khawm lel le hang, bang hang ei a sunga tengte, bang hang khat le khat kibawlsia ding i hiam? Ei hih a sunga om thautawite hoih tampi tak mate. Tuate pen ei deihtaka kisai gawp in a, a sunga om i nu le i pate lungkhamsak, i gam sung teng pan hawlkhia mate, a munmun pan hawlkhia, a taktakin a Zomi it teng, Zomi sisan teng, bang hang Lamka le Gunkhawm kikal a nuamtaka ei bit thei lo i hiam? Bang hang Khamtung ah ei bit thei lo mate? Bang hang Zomi it teng i gam sung pan en hawlkhia ding? Tun i gam sungah mihau teng om ngam lo, a pil a siam teng om thei lo. Den cianga dalan cih tawh kithat ziauziau thei ding. Ngaihsun taktak leng ei Zosuan Zotate i ngah nading mun, om nading mun hi a, i kibalh lohna tampi khempeuh nusia in mun khatah kigawm lel leng kua in a ei hong langpang zo ding ahi hiam? Mate, tun ei pen tua hi lo, kihawlkhia khangnote deihtaka ut in ut tak kei leh galkap dinga kiman, mite gam a va si, sanggampa khat mate va si. Tua lote bang ciangin kitung khangnote, kua Thai gam a va pai, mawtaw tungah nak zo lo a si. Hih khangnote i gam sungah pilna zon hun hi a, siamna zon hun hi a, nu le pa anga nuamtakin a om ding hun pen bang hangin ei thautawi kipawlna a tuamtuamten i khangnote hih bangin koih i hiam? Lamka le Gunkhawm tan kikal khempeuh Zomi Zosuan tate a hi lo i hiam? Thautawite a bek hi lo hi mate. Mipi i supportna i ngah sung laiteng i gam hong kip dinga mate. Mipi lunggulhna i ngah nawn kei leh ei tua galtai teng khat vei ciangin ah i gam ah hong zuan kik dinga, tua mi i bawlsiatsia, a bawlsiasiate na khangtawn vuam belmang kizut kha ding ahih manin ah i vekin ah kigawm lel ni. Kua hiam kiba a kigal bawl tuan ding, beh khat phung khat hi lel lo i hiam? Ina i vekin ah ki-it in ah i kingaih mahmah ding, i mawhnate zong khat le khat kimaisak in ah i gam sungah bangci dinga, a beisa huna i khelhnate siksan in ah i kibawlphat theih nading, i kipumkhat theih nading hun la mahmah ta hi lo hiam cih maw? Tua khit teh Pu Suan Kim kiangah khat hong dong lai ning ei. Ei bek hi lo lai mate, i sanggam Kukite zong dena, amau zong i ngeinchan i a lula mahmah pawlkhat om. Tuate pen ngeinchan i bawl ding Naga tangkunte tawh a kidona buah a zahtak huai mahmah Pasian nasemte thum bang a gam mawtaw a hawlpau tawh tua teng a ki-em butin hong sipai suk ziau mate. Ina tua pen zong ei dan mah ina ei le ei, amau le amau khawng a hit kha ding hiam? Ahih kei leh a gal tangkun Nagate ina a sual hi ding hiam mate? Nang i ngaihsut dan khat nong gen pong limlim dia, tawmvei khat. Lamka tawh kisai pen, ai kei le hih Manipur tawh kisai pen kei pai ngei ngiat lo. Tua ciangah tampi tak comment piak huai sa lo maw. Ahi hang a huampi a i et ding ahileh, a Naga ten a lunggulh mahmah uh pen a dekah Manipur la Tangkhul Naga omin, tua khit ciangah Nagaland a Naga tuamtuam omin, tua teng khempeuh pen unify ding, tua teng khempeuh pen gam khat ding ding cih pen hi na. Tua takah amau a leitang uh tampi tak omin, tua dan mah ah ahi zong hih North East a cihna limlim ah i Kawlgam a, Zogam a namneu tuamtuam i tam mah bang, North East i cihna mun a namneu tam luai cia maw, a recognize maw, schedule tribe, ST. Tam luai tak cianga tuate pen comment kei leng a siang zaw mai tam. Tun Lamka bang tun kei le tunai a siate a ki ambush te khong bang dah huai peuhmah lel maw. Tua ciang mulkim huai mahmah. A tua ciang ka ci ciang tua pen tua munah hoih ka sak ziau lel bel ZRA khong a om pen tua pen Zomite ding hoih hi a ci hi mai ing. Tua kan ka gen lua ding ka theih om kei maw. Tua lo i sanggam Thado-te khong zong, Zomi Council nuai-ah a ut khempeuh hoih taka ankuang um khawma thu a gen khawm thei khempeuh mate. A gen khawm tua thupi sa ziau ing. Tua lo Lamka lam pen ei ngaihsutna sangin a complex zaw pek maw. Tun Chin pi nei ci pen complex ci nuam ding i ve. A tua sanga Manipur pen complex zaw lai kei tawh kibang sa ing. Tua hin a diaka amau Meitei ten hileh ei teng sapu ciang ua refugee teng ci nuam ding uh maw. Tua cianga a hianga federal constitution i law sunga lah eite pen mualtung leitang neite hi ngiau i ve. Tua cia tua khawng huhau a nam haksatna tampi tak a om khin lua. Hihte a mit pahpah ding hi lo, tua hanga i sanggamte, i unaute, Lamka kim uh a om i unaute pen a thuakna uh la lian, a sacrifice uh maw, amau kipiakna la lian, tua cianga zahtak hi mai in, thupi hi mai. Ei tu lam pa khangnote pawl respect hi mai. Tua sim loh om kei. Tua dan in Zosuan Zotaten Lamka pan Kawlpi kikal huam buppi ah, Khup Topa, Sangmang Khup Topa huam sunga mi khempeuh maw, ngaihsut kikhat thei in, lawng khat thei in, khau bangin hualkhop theih dingin om hi na hi leng bel, CNF te bel dah peuhmah ding cih bel tua bel a siang takin hong gen thing. Zingcung zong dah inteh. Tua maw, hong lungdampihna ciang le hong zahtakna ciang om inteh. Tun ute naute khat hong gen ning. Mizoram government sungah Zomite khawng hong theihna pen, a zahtakna ciang khawt om dektakna pen Lamka hi peuh mai. Kawlgam pen kizahtak nawn kei. 1970, 50 cih kimkuam ciangciangah Kawlgam pen kizahtak nuamsa lele cia kizahtak inah, Aizawl cih khawng tua bangmah hi tuan lo le cia kithusim lo. Tua huna hileh Tedim ukpite khawngin ahi zong, Falam ukpite khawngin zong bangci, Tedim pau na theih le Mangpau thei hi lel ci hi ai ve maw. Mizo ten tun tu laitak ciamnuih a gengen ai ve. Tua lai na mau tua ci ai ve. A yang tun tua ci thei nawn kei ua ci nuam ai ve tun maw. Falam ukpite Pu Thang Cin Lian ci ai a bang, Mizo pau thei ing, a pau in pau nuam keng, zada ing a ci liang ci ai ve. A yang tun tua hunte kingah nawn lo, i ut bangbang kipau thei nawn tun. Mizo ten Zomite hong zahtak dektak nading a om sunsun pen Lamka kuamah Zomi Council lim le vang ai ve. Tua Zomi Council lim le vang bang in ei khanglam zaw deuh a ten zong, Tedim, Tonzang, Khampat, Kawlpi kuamah zong Zomi Council bang movement thupite nei zo in lawng khat zo leng bang zahtakin e kim i pamten zahtak ding. Tua hileh Falamte zong i pang a belh nop le bel ding, a belh nop kei le zong en amau pang kha kibel ngei lua e maw taktaka. Amaute i tawh kidodo sang cia, amaute kilemna khawng zong kizong ngei lua i viputen zong maw. Tua i cianga ka cihnopna, ka gennopna pen bang hiam cileh, ei kuam sukteng a vang nei a thei, a Pasian nei in thu um takpi in khat le khat ki-it peuh leng a kivang nei thei lua. A yang tu laitak ngentanga i kalsuan dan i bat le akta mangkuan hong bang mai thei. Thautawi khat le khat zong kipumzon thei lai. Tua pen lauhuai mahmah ding, tua dan a pian loh nadingin i common grounds a kibang theite hanciam tangtang ni cih ken tua thupi sa ing ei. Zong zan peuhmah ta in maw, tuni bel hi khatveina zong hi kik ahi teh. Hi ei, Pu Suan Kim a dingin zong zan mahmah ta ahih manin mate, tutan a hun hong piak nakpi takin ah lungdam ei mate. Ina ko i itna hi leh, hua lam panin hih hong gensak un cih sangin ah mate, hong kicih leh tua pan hi lo zaw in ah Zomi bup i kitangsap pen kithukhatna hi lo hiam, kipumkhat nading hi lo hiam? Tu-in ah Pu Suan Kim gen mah bangin ah India lamah Zomi Council nuai ah a om theih mah bangin ah Kawlgam lamah zong Council nuai khat a nuamtakin om lel lehang a kimudah thei dingte i hi hiam? Beh khat phung khat sung le mak, pi le pu i vek a, a kibang ngentang i hih ciangin ah, itna masuan in ah, na sanggam hing, na laizom hing, ka sanggam hi teh, ka laizom hi teh, ci-in ah itna kamkhumte kipau tek leng i Zogam hong nuam ding hi. In ah, den in ah comment tuamtuam om mah mate, comment-te en man nawn kei ni in ah, tua ko ka gen uh pen a tangpi a gen hi ung ei mate. ZRA gum, ZRA te i thate zong gen ve vua a ci zong om mate. A kua kua hi ta leh thautawite na mipite, mipi thautawi lote tungah nong gamtat lo vua, itna hong masuan a, lainatna, na nu na pa dan, na sanggam numei dan, na naupa danin nong ngaihsut nading uh tua deihna tawh hih live hong kihong ahih manin ah, Pu Suan Kim a ding zong zan ta ahih manin ah, tuni hih ciang tawh hih live i khawl ding a, in ah mailam ah zong a lem le khat peuhpeuh Pu Suan Kim tawh zong hi thei mate, mak kisam le kul i sak le ZWP page panin ah live hong kikhah zel ding hi ci hi in cin. Pu Suan Kim lungdam ei mate, tuni tak hun nong piak, Topa'n na innkuan sung le nangma mimal thupha hong pia ta hen aw. In ah lungdam mahmah ei, mailam ah zong kimu ni in la, tawpna dingin ah Suan No in ah na sanggam, na laizom hing a cih la maw, tua la a ngaih mahmah khat tawh tawpna la hong ni in la, tua mah in ah Pa Dal Luang Tungtang ahi ta leh mate, den in ah ZRA te in ah mi a hih khelhte vua ding zong gen ve vua na cih bang, ko nute ka hih uh ciangin ah sanggam hong nusia khinte ahi thei bangbangin zong dahna panpihnate zong ko zong kikhak mate, a zenzen in ah dahna panpihnate hi ta leh ZWP kipawlna tha na piak nop uh leh ZWP Zelle ah mate, Zomi Women Power ah Zelle ah hong khak thei hi uh teh, in ah nute min tawh lainatna pen a beisa in ah kuakua hi ta leh ka khak zel mah bang un ah, tua hong nusia hi, civil, a diakdiak in ah ZWP te ka kipat khit vua, civil te tungah thautawite hong khutkhelh ciang un ah nute ka hihna uh tawh dahnate ka na pia zel uh a, tu-in zong hong nusia Pa Thang Khan Dal hangin zong a innkuanpihte tawh kibang in ah dahna ka pulak uh a mate, ZWP min tawh zong dahnate la tawm le tam ta leh mate ka na khak ding vua. A kua khak ding cih zong a thei zong hi tuan kei ung. Ahi hangin no zong, kei zong hel nuam ung na cih uh leh zong na min uh hong gen un la, hong na helsak thei ding hi ung cih mate. Ko pen a pil a siam cih zong hi tuan kei mah ung, den a comment-te ah en le hang a pil pen a siam pen kisa nei vuam cih hi lo hi ung. Ahi hangin ah Zomi numei khat le Zomi it mahmah khat, nupi kipawlna khat in hong na ciamteh lo teh, kong it man, Zomite ka it man uh le ka bei man uh hi a, ko sanga mate a it zaw a kicia thautawi Zomite a ding, i gam a ding thautawite in ah ko sangin ah lungduaina le cihtakna le Zogam Zomi it ngeungauna tawh i Zogam nong makaihpih dia ding un ah hih lai mun san in ah, hih lai mun san panin ah hong thum nget ngut hi ngei maw. Zomite a koima ciat ah sak le khang ah a om Zomi khempeuh bitna le daihna ngah un la, na ngah un la, a dah a kapte Pasian in ah Kha Siangtho in ah hong hehnem ta hen ci.